Luku, neti wi doro baka na wi lespeki nyunsu na tapu na 3 dei wroko disi, 14 fu na mun december 2022. Mi wani kari wan lespeki odi kon baka na ini wi nyunsu ini Sranantongo. Vicepremier, ma so owktu minister fu Financiën fu Holland, misi Sigrid Kaag, e kon na Sranan fu taki fu a proces di e de kari a excuses di den man sa bieden aan komiti Sranan fu a pisi katibo verleden di wi abi. A de so taki difrenti organisasi fu Sranan, ma so owktu fu wetimankondre, tyari kon na fesi taki den no e agri tapu, den no e agri nanga a datum di Holland stel tapu 19 fu na mun december fu bieden den excuses aan. A de so taki difrenti organisasi tyari kon na fesi taki fa a du kon taki wetimankondre bepaal a datum disi èn fu san ede meki den wani bieden den excuses aan so esi-esi. Te nanga so fara den organisasi tyari kon na fesi taki den ben abi difrenti taki kon makandra ete nanga granlanti fu wetimankondre taki fa a pisi tori disi mus los op èn san eigenlijk na a schadevergoeding di wetimankondre abi fu gi den kondre di eigenlijk ben de kolonie fu a wetimankondre di den kari Nederland. A de so taki a minister di e kon taki a sa abi wan difrenti taki kon makandra nanga granlanti, ma so owktu nanga difrenti deskundige di de gespecialiseerd na tapu a pisi fu den reparatie fu a katibo ten. A de prenspari taki efu luku den ontwikkelingen san e feni presi na ini heri grontapu, dan a de prenspari taki granlanti fu wetimankondre tyari kon na fesi taki san ede meki eigenlijk den kisi eigenlijk fu na datum 19 december, ma fa owktu fa den kon a groep tegemoet te wi e taki fu a reparatie, te wi e taki fu den excuses. A de prenspari taki ala den tu kondre sa de tapu na wan lini, ma so owktu den tra kondre na ini na regio di ben fadon na ondro a wetimankondre di den kari Holland. A de prenspari taki Sranan srefi sa focus en tapu difrenti sortu fasi èn taki den sa kon owktu nanga wan pisi, eigenlijk wan bevestiging taki a excuses di granlanti wani gi fu wetimankondre tapu 19, taki a no sa gi so esi-esi, ma taki difrenti sani abi fu taki. Èn ala den tu kondre, ma so owktu den tra kondre abi fu de na tapu na wan lini fu luku fa nanga fa den sa go moro fara. Tide a de so taki Sranan abi wan Nationaal Mensenrechteninstituut. A instituut disi de belast nanga a pisi mensenrechten. Te wi e taki fu mensenrechten, dan wi e taki fu difrenti sani di e prei na ini a libi makandra. Te wi e taki so owktu fu mensenrechten, dan wi e taki fu gelijke rechten. Te wi e taki fu mensenrechten, dan wi e taki fu a gendergelijkheid. Wi e taki owktu fu a LGBTQ gemeenschap, ma owktu den sma di abi wan misi, ma owktu ala den yonkuwan, den owruwan, ala sma na ini heri Sranan abi rechten. Èn a organisatie, a instituut disi mus go sorgu taki den sa waarborg den rechten fu a libi makandra. Fu sorgu taki èn eigenlijk altijd wan prisi sa de gi den libisma te wi e taki fu mensenrechten, taki krutu bakra, ma so owktu ini bigi krutu oso fu kondre, taki den mensenrechten de gewaarborgd èn taki wi e libi de a fasi fa den internationale organisatie e aksi fu wi, ma so owktu a instituut sa wroko kon miti san mus seti go moro fara dya na ini wi kondre. Misi Margot Waterval en na ondervoorzitter fu na instituut disi, a commissie disi, èn a misi disi tyari kon na fesi taki a de bun of a de prenspari taki Sranan abi so wan instituut fu wroko tapu wan pisi wetgeving, tapu wan pisi beleid, ma so owktu tapu wan pisi naleving fu a wetgeving, ma so owktu fu a beleid. Te wi e taki fu a pisi mensenrechten dya ini Sranan, dan Sranan abi bun furu wroko fu poti ete go moro fara. Bika a no ala sani seti ete leki fa a mus seti, san den dorosei orgaan aksi fu Sranan. Èn fu dati ede dan nanga a instituut disi, dan Sranan sa meki muiti fu doro pe a mu doro, te wi e taki fu den mensenrechten. Minister Amar Ramadin fu na ministerie fu Gesontu Afersi tyari kon na fesi taki te wi e taki fu a Suriname Eye Center, taki den problema di de na ini na Eye Center, taki dyonsro den sa los op. A de so taki den afgelopen mun dan na directeur, a hoofd fu a Suriname Eye Center, Masra Pawiro Redjo, ben tyari kon na fesi taki difrenti operatie no kan voer uit, bika nofo wrokoman no de fu man voer den operatie uit. Èn minister Amar Ramadin dini tyari kon na fesi taki wan oplossing sa de fu a problema disi. Ma so owktu fu den difrenti tra problema. Bika Sranan na a enige kondre na ini a regio san abi so wan modern at'oso gi yu ai. Èn fu dati ede dan a de prenspari taki granlanti seti ala den problema fu eigenlijk Sranan kan meki moni fu a eye center disi, fu sma di wani kon opereri dya na den ai, taki den sa kon dya na Sranan èn Sranan kan meki moni fu den dorosei kondre. A de prenspari owktu taki efu wrokoman no de taki granlanti los a problema op, ma so owktu taki nofo medicatie sa de, ma so owktu nofo apparatuur fu a eye center disi kan drai tapu en optimaal fasi. Fu dati ede dan granlanti e meki muiti fu seti na pisi-tori disi fu a eye center fu Sranan, a enige na ini a regio, sa drai tapu wan bun fasi, ma owktu kan lever den moro bun diensten kon miti a libi makandra, ma so owktu kon miti a regio. Minister David Abiamofo fu Natuurlijke Hulpbronnen tyari kon na fesi taki a berichtgeving fu Staatsolie NV di ben tyari kon na fesi taki a sa de so taki fanafu 10 december a de so taki den spuitklep opo baka na ini na stuwmeer. A de so taki a reden fu a pisi-tori disi na fu di Staatsolie abi wroko fu poti fu eigenlijk disi na de reguliere werkzaamheden di Staatsolie abi fu du na den spuitkleppen of na ini na stuwmeer fu voorkom taki sani no go bun. A de so taki minister Abiamofo beloof a libi makandra of tyari kon na fesi taki noti sa psa nanga den sma fu wi na tapusei, bika disi na gewoon den reguliere werkzaamheden di mu voer uit fu voorkom taki sani no sa go bun. Ma a de so owktu taki a ini na bigin fu a yari un ben abi wan situatie pe wateroverlast ben kon prei wan rol. Èn fu di a stuwmeer ben de verplicht fu opo den spuitkleppen moro langa, dan wan lo fu den dorpu ben de ondro watra. Ma fu voorkom taki a pisi-tori disi feni presi, dan maatregelen e bigin teki, ma so owktu a informatie kon miti a libi makandra ben kon prati fu den sa ferstan èn hori rekening taki efu wan sani no sa go bun, taki den de erop voorbereid, bika un de ini na a pisi alen ten, èn ala dei un abi te maken nanga alen, èn dati kan sorgu taki wan pisi wateroverlast kan feni presi. Fu dati ede dan granlanti eigenlijk e informeri a libi makandra san e psa eigenlijk èn fu sanede meki Staatsolie teki na besroiti fu opo den spuitkleppen fu sorgu taki a watra sa stroom, ma owktu taki den sa du den wroko tapu wan efficiënt nanga wan bun fasi. Nanga a nyunsu fu di neti, dan mi wani winsi un wan switi neti go moro fara. Un tan bun te kon miti tamara neti baka.